Bueno, vamos a probar la guía escuadra. Ahí levantamos un poquito más el teléfono. La guía escuadra podemos cortar así en ángulo 45 grados o los grados que queramos, o de este lado. Les voy a mostrar cómo es abajo. A ver si se alcanza a ver ahí. Tiene la barra. Le tengo que dar una mano de pintura porque un poquito de aceite hay que echarle para que deslice más fácil el canal. Vamos a medir a 90 grados. Más o menos, tampoco. Eso es como una cosa con la escuadra se hace. Vamos a fresar. Y ver cómo fresa deslizándose. ¿Dónde está la teclita? Todavía no lo agarré la mano antes. Una seda. Hacemos el desbaste que queramos, en el ángulo que nosotros queramos. Es muy suave y no tiene nada de juego, ¿no? Va totalmente derecha sobre el tetraco. Es re práctica para hacer un montón de cosas que tenemos que andar poniendo en la madera de escuadra. Aparte hay que darle justo el ángulo que queremos. Acá lo medimos y fresamos. Bueno, eso es todo.